esta parte blanda va hacia la boca. Entonces se saca esta laminita. Se abre. Ahí pusimos la laminita. Está la laminita ahí. Ponemos el modelo centrado. Y ahora esperamos que se caliente. Ya estamos casi. Esperamos que se forme un poquito más. Se gira. Ahora vamos a proceder a diseñar el corte que tenemos que hacer. Todo lo que se marca se tiene que cortar para desprenderlo del molde.